Khajani takukte bukuk song ang norokni bagui tini rang achijaknai chikon sa kaisa video tubui faikha norok ani video nugui tongo oro naikra bufang hybrid bwthai thaijak bufang bo belai chukya hani simi muksa bungni chukkhe bo bwthai thaio tamsanai mo ang West Bengal hasteo jefru hostel tongpra abo chini hostel je naikra bufang hybrid bufang tongmani abo video khlaimani naidi noro oro bwthai thaijak nugui tongo engkai mo kha khlaio chini Tripura hasteo bo mo hybrid naikra chara agriculture office jogo officer rok bai thangui balaikha engkai mo naikra chara manano hnai gangkai tamsanai rang achijaknai kaisa lama hinui kha khlaio tamoni hinba tabuk naikra dab phalaisi kwbangma rang achiui mano norok nugui tongo naidi oro kuchuk bwchap chapsa chaso 100-150 omo hai kei bwthai thaijak asuk chikon sa phano gangkai tabuk naikra dab 10 taka 15 taka phalai tongo abo phalaisi rang kwbangma aji manano hinui ang kha khlaio nokni kisisa jaga video kai phano norok tamsanai naikra dab phalai rang ajina kaisa source tongo hinui ang kha khlaio hingke kha khlaio norok ani video no naithokjak khana hingke bwskangni sal rogo omo haike naikra bufang kai rang ajina kaisa lama.